Reporter uurib nüüd, kas Noa-Rootsi poolsaare hobusekasvataja Aldo Kanepi on õudne loomapiinaja või tema hobustel lihtsalt ei vea. Kuidas käituda, kui te näete hädalisi loomi? Kuhu pöörduda ja kellele helistada? See video on tehtud Läänemaal, Noa-Rootsis Österby sadama lähistel. Näete õõvastavat pilti, kuidas ronk nokib veel elusat hobust. Seal samas kõrval lamab ta surnud kaaslane. Haapsalu linnuvaatleja Aivar Veide märkas neid hobuseid juba mõned päevad tagasi. Siis olid mõlemad loomad veel elus. Tol päeval ei pööranud ta neile tähelepanu, sest roostikus müttavaid hobuseid on mees varemgi näinud. Selles polnud tema jaoks midagi eriskummalist. Aga surnud hobune mererannal pole teps mitte tavaline vaatepilt. See andis aimu, et loomad on hädas. Aivar võttis nähtu videosse ja saatis loomakaitse seltsi. Ta lootis, et loomakaitsjad suudavad veel elusa varsa külmast veest päästa ja tuvastavad ta omaniku. Tund aega peale video saatmist oli loomakaitsjatele omanik teada. Hobused kuulusid tuntud ratsasportlasele Aldo Kanepile. Kanepi sõnul pääsesid hobused aedikust välja juba mõned kuud tagasi ja tal ei õnnestunud oma loomi kuidagi leida. Meil on see mõned hundid liikvel, et ühesõnaga hirmutati Koplist öösel kari liikvele ja siis kaks noort võtsid nagu paari ja tuiskasid siis nüüd siit mitu kilometrit kodust minema. Tuli nagu jah jalgsi käia, selle hektarite arvu ma sain lihtsalt selle loomakasvatajalt teada, et ma otsin, et kuule, et see on nii lõputult suur ala, et nagu ikka seal annab otsida, et tema käib ise ATV-ga ja noh, mul oli ikka nii, et jalad veritsesid ja otsisin ja lõpuks läks pimedaks, tuli lihtsalt ära tulla, aga enam vähem oli ring peal juba. Saanud teada oma suksude asukoha, tormas Aldo Kanepi mere äärde. Kõrgest roostikust polnud hobuseid ikka näha. Noored suksud leiti tänu Aivar Veidele, kes lahe teiselt kaldalt mobiilivahendusel teed juhatas. Esimene katse suksudeni pääseda ebaõnnestus. Tuli panna kummi ülikond selgad, sirka kuskil rinnuni vesi. Et siis sealt hakkasin taga vaikselt tulema ja üldiselt väga pikalt ma tulin, sellepärast, et ta ei tahtnud lahkuda ikkagi sellest kohast, kus ta oli kogu aeg olnud. Ta muidugi seisund oli ikkagi väga täbar, aga samas oli ikkagi aru saada, et ta nagu usaldas. Ja noh, võibolla muidugi teinas, et ta enam nagu nii teravalt nagu ei reageerinud. Hobune oli kurnatud ja väga viletsas seisus. Viimaseid jõuvarused kokku võttes suutis ta sammuda kõigest 700 meetrit. Siis jõud rauges ja uhke loom vajus kokku. Nigulast kohale kutsutud loomaarst Kristi-Liis Koppel asus varsa elustama. Me katsime ta tekkidega, panime talle tilgutid, aga ta jahtus ainult rohkem. Hobune ei ole paraku koer, et võtad sülle ja viid kuskile sooja. Et noh, transport ei saanud niimoodi, et ise ta treilerisse ei olnud suuteline kõndima ja millegi peale teda esialgu panna ei saanud. Kui mina jõudsin kohale, oli selle hobuse kehatemperatuur 33,3. Ja pärast isegi kraadiklaas enam ei võtnud ette midagi. Mis normaalne oleks? 37 umbes. Ta suri praktiliselt niimoodi, et me saime ta lõpuks koju ja siis ta oli surnud, kui me ta võtkasin maha võtma. Aldo Kanepi näitab ka reporterile surnud varsa. Mees on õnnetu ja löödud, sest hobuse inimestele tähendab oma hoolealuse kaotus suurt tragöödiat. Lisaks kaotus valule tähendab surnud varska maha visatud aega, tühja tööd ja suurt hunnikut raha. Mul on väga head märad soetatud, ma olen väga palju investeerinud sinna. Iga hobuse paaritus on pikalt läbi mõeldud, mida sa tahad näha, mismoodi see asi peaks järglaste juures välja nägema. See siin selle hobusega oli väga konkreetselt nii, et oli juba ette teada, sünnib täkk, sporthobune, sünnib mära, igal juhul kohe sugumäraks, et tõuaretuses väga hindamat hobune oleks. Eestlane on kade ja õel. Pahatihti tuntakse teise õnnetuse üle rõõmu ja selja taga kirujaid on murdu. Nii ka seekord on hobuse inimesed jagunenud kahte leeri. Ühed kiidavad Kanepit taevani, aga teised neavad mehe maa põhja
ning süüdistavad teda varsade tahtlikus tapmises. Kaamera ees ei tihka aga keegi oma arvamust välja öelda. Aga mida Aldo Kanepil endal selle kohta on ütelda? Nälgas hobune pidavadki olema teie kaubamäär. See samane talli soetamise lugu siis alguspäevil, et siis olid ka mingid jamad teile. Noh, jama oli selles mõttes, et kui me jäime nagu, me olime riiklik spordiasutus ja kui me siis nagu tagant järgi hiljem saime teada, et meilt on nagu eelarve maha võetud, et siis oli selle tallipidamisega muidugi väga suurt raskused. Koha peal käis asja uurimas ka Läänemaa veterinaarkeskuse töötaja Tõnu Eerik. Ta kontrollis muuhulgas põhjalikult ka Aldo Kanepi teiste talliasukate tervist. No, pilt oli suhteliselt normaalne. Loomad on ilusas toitumases ja mingid erilisi vigastusi nendel ka ei ole. Nii et ma ei leia mingit põhjust, mis on nüüd eriskummalist on lihtsalt inimesel on õnnetus juhtunud. Ja. Aga hea on muidugi see, et vähemalt teatati, kus nad on, sest on juba mitu kuud neid taga otsinud. Selle jutuga nõustub ka kaks päeva Noarootsis asja uurimas käinud loomakaitse seltsi esindaja. Lugu lõppes kurvalt ja abi jäi veidikene hiljaks. Loomakaitse selts palub headel inimestel alati teada anda, kui märkate hädas looma. Teie abiga suudetakse ehk nii mõnedki õnnetud loomad elule tagasi võita. Loojan tule vastu, kappab üksik hobune, kuhu viib küll tema tee. Kas tal pole pere?